чонувус, байырлалдың аалчылары! Тыва Республиканың Камбы лама эргелелиниң башкылары база Сүт-Хөл кожууннуң дүптен чедип-лин хүрээзиниң Камбы ламазы Олег Шыдарович база шажынчы ады Лопсан Нима. Будда бурган өөредиинде буян кылып чору деген. Эки кылган ажыл-үүле эгээртинмес буян болур. Буян кылып чоруур улус бурганнардан күштү алыр. Ооң сөңү черле төнмес, октаргайже тарап үнер. Сүт-Хөл кожууннуң чурттакчы чону тыва улустуң өгбелериниң эртер бурунгу шаг төөгүзүнден бээр сагып чорааны, ёзу-чаңчылдарының база бир адыры, шажынның угланыышкыны Богда бурганның өөредиин улам нептередип, сайзырадыр сорулга-биле кожууннуң чонунуң хей-аъды, сүлде-сүзүүн ам-даа бедидер, дараазында салгалдарга база төөгүге арттырар кылдыр Хемчик хемниң кыдыында, Сыын-Мыйгак тураскаалының чанында Будда бурганның девискээрин база ыдыктыг Дүптен Шедип-Лин хүрээвистиң субурганының девискээрин чаагайжыдып, кылып алыр күзел-сорулганы салгаш, кожуунувустуң чону, ырак чок черлерден келген чаңгыс чер чурттугларывыс, чүдүкчү чонувус, буянныг дузааргак кижилери боттарының сагыш-сеткилиниң ханызындан болдунар шаа-биле акша-хөреңгини, мал-маганны, тудуг-херекселдерин, аъш-чемни болгаш чугула херек чүүлдерни өргүп, буянныг ажыл-ишке үлүүн киириштирип, дузалажып, ажылга анаа-биле Будда бурганывыстың турар девискээриниң чаагайжыдылгазын кылып доозуп турар. Бөгүн болза, эки хүнде болза чыглып, улуг үүлени болза бүдүрүп турар бис, түңнелин. Силер бүгүдеге улуг-улуг чедиишкиннерни, чаш ажы-төлүвүс кадык-шыырак өзер болзун, көрүп бээрге-ле, чырыткылыг Будда бурганның овур-хевири, угааны арыг чоруур болзун. Улуг үүлде четтирдим, хүндүткел-биле мөгейдим. Ом намо гуруве намо Буддая, намо Дхаммая, намо Сангхая, намо гуруве, намо Буддая, намо Дхаммая, намо Сангхая, намо гуруве, намо Буддая, намо Дхаммая, намо Сангхая. སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས། Тыва Республиканың национал байырлалы Наадымга шылгарап, Сүт-Хөл кожууннуң адын республикага диңмиредип үнгеннерни алгап-мактаан, кожуун байырлалы болгаш Суг-Аксы сумузунуң хүнүнге келген аалчыларга болгаш чаңгыс чер-чурттугларывыска өөрүп четтиргенивисти илередип каарын чөпшээреп көрүңер. Хүнден хүнче, чылдан чылче спортчу чедиишкиннер өзүп-көвүдеп, спортчуларывыстың чедиишкиннери республика болгаш Россия деңнелинде диңмиреп, кожуунувустуң адын сыкпайн чоруур. Ол дээрге-ле биске улуг чоргаарал. Сценаже адыш часкап, Сүт-Хөл кожуун баштыңы, Төлээлекчилер хуралының даргазы Андрей Валерьевич Хертекти. Сүт-Хөл кожуун чагырга даргазының хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Арбак Маскаевич Ооржакты. Суг-Аксы суму баштыңы, Төлээлекчилер хуралының даргазы Якир Күрең-оолович Ондарны чалап тур бис. Ынчангаштың, хүндүлүг чонувус, Сүт-Хөл кожуунувустуң ыдык тугун көдүрери-биле Наадым 2022 малчыннар байырлалынга тулган дээн кожуунувустуң адын камгалап хүрежип турган Начын-Мерген база Кара-Алаңгы. Суг-Аксы сумузунуң төлээлекчилер хуралының 2016 чылдың март 3-те номери 32 дугаарлыг шиитпири-биле Суг-Аксы суму 1938 чылда тургустунган деп санааш, сумунуң хүнүн чылдың-на сентябрь айның үшкү суббота хүнүнде байырлап демдеглээр кылдыр бадылаан. Оон бээр чаңчыл болу берген бо байырлалывыстың эрттирер деңнели, ужур-утказы чылдан чылче улам бедип орары өөрүнчүг. Суг-Аксы сумувус келир чылын мугур 85 харлаар. Кожуунувустуң бүгү чурттакчыларынга, келген аалчыларывыска быжыг кадыкшылды, ажыл-ижинге чайынналчак чедиишкиннерни, чаагай чолду, маргылдааның киржикчилеринге бедик спортчу чедиишкиннерни күзедивис. Төрээн кожуунувус ам-даа чечектелип, сайзыраар-ла болзун ам. Ат-алдарлыг кижилерниң кавай чурту болуп, кезээ мөңгеде алдаржып-ла чоруур болзун ам. Курай, курай! Байырлал-биле, хүндүлүг чонум! Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, хүндүлүг аалчылар, хүндүлүг Суг-Аксы сумузунуң чурттакчылары! Силер бүгүдеге кожуун байырлалы таварыштыр кожуун чагыргазының мурнундан база байыр чедирерин чөпшээреп көрүңер. Бо хүн эрттирип турар байырлалывыстың кол маадырларының болза ада-иезинге болза өөрүп четтиргенимни болза илередип турар-дыр мен. Ынчангаш болза херээжен чонувустан дилээрим болза, ам-даа бистиң бо маадырлыг чаңгыс чер-чурттугларывыс, чедиишкинниг эрлер хөй болзун дээштиң, оларны ам-даа деткиирин күзеп тур мен. База катап байырлал-биле. Бо байырлалга келген чонувуска аас-кежикти, каң кадыкты, улуг шупту бүгү чүүлдерге экини күзээр-дир мен. Тайза Ондар, Чаш Арзылаң мөге, Тыва Республиканың бирги чери дээш дзюдо болгаш самбога бирги черни алган. Почётной грамотой награждается Донгак Кайгал-оол Дүктүгүзович, старший тренер Республиканской спортивной школы «Тыва», за добросовестный труд на благо развития национальной борьбы хуреш. Иликтир каккаш, катай ажырар, олчаан күдүктээш, ийлендирип адырар, оттуруп алдыргаш, тиилелгей алдырар. Озалдыг хүрештиг оппалыг оглувус Ооржак Начын-Мергенниң онаан эккеп алыңар! Хавырган аскыр дегген эртен келир, хажыктыг эмдиккен эртен салыр. Хайып турда хаяачының мергени дег, хамыкты кайгаткан хаттыга мөңге Кара-Алаңгының онаан үндүрүңер! Кожуун чону, кожуун баштыңы, кожууннуң чагырга-даргазы деткип, мөгелеривиске 500 малдарны берип турар-дыр, бээр үнүп келген мөгелер. Мөгелеривиске ам моон-даа соңгаар арзылаң, чаан, күчүтен мөге кылдыр хүрежирин күзеп каалыңар, чонум. Сүт-Хөл кожууннуң 80 чыл оюнга тураскааткан медальдарны кожуун баштыңы, Тыва Республиканың чаан мөгези Хертек Андрей Валерьевич база Якир Хүреңович тыпсып турар-дыр. Арбак Маскаевич. Доңгак Кайгал-оол Дүктүгүзовичиге, тренер башкызынга база шак ындыг медальдарны тыпсып турар-дыр. Адыштан часкап, черле байырдан чедирелиңер, чонум. Хүндүскүнүң мендизи-биле, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым. Бөгүн болза шуптуңарга байырлал таварыштыр байыр чедирип тур мен. Шак ол ышкаш база бо байырлалдың кол маадырлары. Улуг Наадым байырлалынга болза, кожуунувусту болза, Тываның шыырак мөгелериниң аразындан, шилиндек мөгелериниң аразындан болза, кожуунувусту бүзүрелдии-биле, төлептии-биле көргүзүп, шаңналдыг чер кирип, Тываның хаттыг аъттыг мөгелерин күүседип каан ийи эштеримге болза, кийин-даа бодумдан белекти сунуптар, чөпшээредивис. Адыш! 10 000 акшалар-биле, оон Сүбедейге тренажерный залга болза, күш-дамырыңар сайзырадып ап, тренировкалап турар-дыр, абонементилерни берип тур мен. База сөстү Тыва Республиканың Арзылаң мөгези, чаңгыс чер-чурттуувус, Дээди Хуралдың депутады Седен-Очур Павлович Кара-Салга бээр-дир бис. Эки хүннүң мендизи-биле, эргим чаңгыс чер-чурттугларым, база болза бо хүнде болза бистиң кожуунувустуң удуртулгазы, мөге дуңмаларым, өзүп орар салгалдарывыс, каяа-даа чорааш, ылаңгыя Наадым хүрештеринде болза черле дуңмаларым-биле чеже-даа бо хүнде болза чаңгыс шөлде хүрежип чоруур болза, чаңгыс-даа болза удур-дедир-даа хүрежип-даа чоруур, ынчалза-даа черле дуңмаларым дээш болза үргүлчү-ле болза сагыш-сеткиливистен болза аарып чоруур мындыг кижи мен. Ынчангаш болза бо чыл болза Наадымда Начын-Мерген болза үжүүрлешкеш, база хартыга мөге болган. База-ла бир бодум мурнумда болза дыка сеткилимден өөрүп, черле чылдар-биле күрүне адынга черле төлептиг чораан дуңмам Аланга болза, күрүне адынга төлептиг болганга болза, база сеткилимден болза кончуг өөрүдүм. Ынчангаш болза дуңмаларымга изиг байырымны чедирбишаан, кандыг чүве-даа болза, ханам, Наадымда болза бир катап шүүр аас-кежиктиг болган. Ынчангаш болза дуңмаларымга болза, база соомдан черле бир-ле дугаарында Наадымга шүүп болза, арзылаң аъттыг мөгелер боорум болза йөрээвишаан, ак кадактарны сунбушаан, ынчангаш болза өг-бүлениң мурнундан болза бичии акша белендээн чөпшээреп көрүңер. Чаа, адыш, чонум! База катап байырдан чедирээлиңер, байырлал-биле! Көк, эгин содак шылактыг, бискээнде кара наколейкалыг мөге дээрге ыраккы Мөңгүн-Тайгадан бо чылгы Наадымда сес шыырак мөгениң аразынче киргеш, Тыва Республиканың Начын мөгези деп хүндүлүг атты алган аалчы мөгевис Хомушку Эртине-дир, база байырдан чедирип каалыңар. Мөңгүн-Тайгадан келгеш хүрежип турар мөге-дир. Ооң ынаанда Чаа-Хөлдүң аныяк шыырак мөгези Чондан Чаян. Чаа, бодунуң кончуг шыырак удурланыкчызын, кончуг аныяк шыырак мөге, кожууннуң арзылаң мөгези Куулар Мөңге Эртине Чөөн-Хемчик сумузу алган-дыр. Чаа, Монгуш Доржу бодунуң база каш, база сес шыырак мөге оран дийин. Ийе, хоочун мөге! Чаа, Ооржак Орлан бодунуң начын мөгезин октааш, база сес шыырак мөгениң аразынче кирди. Черле кончуг берге мөге бо. Бистиң маа Шагаада эрттирипкен хүрешке, тулган чемпион дээш хүрешке база шүүп турган. Чаа, тудуш аныяк мөге, кожуун чергелиг начын мөге шыырак бежикке дүшкен-дир. Канчаар ол, хой бериптерзе, захват өскээр дүжүптер ол ба? Туттун, туттун, Монгуш. Чаа, айырбас, хой бар. Ам канчаар. Бодунуң актызын октааш, шыырап бежик. Чаа-Хөл кожуун сес шыырак мөгениң аразынче кирген. Бөгүн база мындыг кайгамчыктыг хүнде база бисти, бо спортчуларны мынчаар чыып, бо бистиң кылып чоруур ажылывыс, төккен теривисти база үнелеп, хүндүлеп, бисти мынчаар деткип чоруур бо кожуунувустуң удуртукчу, башкарыкчы бо Хертек Андрей Валерьевич, хүндүлүг чаан мөгевис база бо Ооржак Арбак Маскаевичиге болза база бо кожуунувустуң суму чагырыкчыларынга база черле ана бо чонумга улуу-биле өөрүп четтиргеним илередип тур мен. Бистиң чаа деткип турарыңар дээш, черле база моон соңгаар черле силерниң идегелиңерни ышкынмас дээш база черле кызып, ам-даа эки белеткенип, черле бо Наадым, черле мындыг байырлалында болза шүүп, черле арзылаң, чаан дээш ынаар ам черле бистиң бо кожуунувуста болза хүндүлүг күчүтен мөгевис, чаан мөгелер, арзылаң мөгелер черле бар, ынчангаштың ол акыларывысты көрүп, оларга деңнежир дээш черле кызып, эки белеткениривисти болза азап тур мен. Бөгүн болза бо кайгамчыктыг хүн, улуг ындыг байырлал, база ындыг чалалга алган, ынчалдыр байырлал база эки эртип турар, ынчангаш өөрүп четтиргенин илередип турар. Мен чалаан дээштиң. Оон ынчангаш бо ам бо бисти деткип чоруур бо кожуун даргалары Хертек Андрей Валерьевич болгаштың бо даргаларывыска болза четтиргенин илередип турар бис. Ийи начын ам сүмелешкеш, дөрт хончулажы берген бе? Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл кожуун, Хомушку Эртине, Мөңгүн Тайга боор. Чаа, бодунуң эжин октааш, бирги, ийиги черже хүрежи бергени Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл, Кара-Чыраа, байырдан чедирип каалыңар, чонум. Чаа, Тыва Республиканың арзылаң мөгези бодунуң дуңмазын Монгуш Айдемир октааш, түңнел хүрешче хүрежири берген чаалап алды. Мөгелерниң ам 10 дугаар хончузу-дур. Чаа, бодунуң арзылаң акызын октааш, аңгы чер чурттуувус Ондар Кайгал шүүген, байырдан чедирип каалыңар.